Jadi, kalau awak takapuang dek musuah memperjuangkan Islam, baco surek Yasin. Tapi kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan itu lah dibaco. Iya kan? Kan ado urang suami isteri ko bacakak, nan jantan ko parabo bana. Saketek batangka, bajatuahan carai. Lah, lai pelok no lo di mak rumah baliak, jo mintuo. Lah elok lo baliak. Abih ko batangka lo, jatuah lo carai. Kalau ado awak kesal tu, Pak, dukuang se cucu ka laman. Ambiak cucu tu, dukuang ka laman. Diituan. Lalok-lalokan tu. Ndak dipaturuikan batangka tu. Kalau ndak ado lah ang goyuang jak sari, nenek ang nan tingga. Jadi tapauik sayang awak di cucu tadi. Tapi kalau diadu gigi jo lidah, nan ma nan ka barasai? Warahmatullahi wabarakatuh. Lai tangaran ka lakang, ibu-ibu? Kalau ndak tangaran, suaro ambo kareh kalua, tapi malalui mik ndak tangaran, a nan ka ibu danga-dangaan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda. Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Wa qala aidan, wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yukhrijuka, wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Wa qala aidan, aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut. Nan kito muliakan, beliau Inyiak Lubuak, pendiri, penggagas, pemimpin Pondok Pesantren Darul Makmur, Nagari Sungai Cubadak, yang sebentar lagi akan memilih wali nagari definitif. Maka dengan kenagarian tabek panjang, Sungai Cubadak ambiak umpamo gunuang jo kabuik. Baa gunuang jo kabuik? Angin baseru bakutiko, kutiko angin baseru, tulak balakang malah kito, tapi gunuang ndak ka lupo di kabuik, kabuik ndak ka lupo di gunuang. Walaupun sudah jadi duo nagari, kita tetap bersatu dalam persaudaraan. Mudah-mudahan nagari baru Sungai Cubadak yang telah dimodali dengan IPDN berdirinya di sini, mudah-mudahan juga dihindarkan oleh Allah dari segala macam bala dan siksa. Amin. Iko bedanyo urang Baso jo urang lain. Bantuak bunyi labah enggok jo. Ustad lah mulai mangaji, awak bacurito jo. Nah, ado tigo bisikan iblis dalam musajik. Partamo, ingek-ingek yo. Stop salah muncuang ngecek, lai jan ngecek yo. Ambo ka mangecek atau ibu-ibu? Ah, aniang. Tigo bisikan iblis nan ka kito waspadai di dalam musajik, ndak di lua tu. Nan partamo, kalau lah mulai ustad tu mangaji biko, kecek iblis, cari tampaik basanda nan gak tagok. Ha. Iya kan? Apak-apak nan basanda, basanda sajolah. Musajik awak lah tapok. Pi jan lalok. Kalau ndak amuah mato lalok sambia basanda, kecek iblis, cari kawan suok kida tampaik maota. Tu bisikan nan kaduo. Nan katigo, kalau panjang na kaji ustad tu biko, cari tampaik lari kalua. Kini bapantun lah ambo ciek lu dih. Alah ado kue di ibu-ibu. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Karena masjid ini harus bersih dari segala kotoran. Nan kito hormati Inyiak Wali Nagari atau yang mewakili, yang kito hormati Bapak Pengurus Masjid Darul Makmur, nan kito hormati Kepala Pondok Pesantren Darul Makmur, beserta seluruh majelis guru, tata usaha, kita yang berkiprah berjihad pada jalan Allah untuk membangun mental yang ada di dalam dada anak-anak cucu kita ini, memperdalam ilmu dalam keislaman. Mudah-mudahan Inyiak Lubuak, Angku Pucuak, seluruh kita yang turun tangan di pondok pesantren ini, ibu-ibu, bapak-bapak majelis guru, diagiah dek Allah kesehatan lahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Nan kito hormati Inyiak Wali Jorong. Baliau niniak-niniak mamak nan baurek baaka tunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Mudah-mudahan niniak mamak, kok singkek kamanakan bisa diuleh, Kok kurang bisa ditukuak, kok di tangah dibumbun jo kabanaran. Jan ado jo niniak mamak nan bagala datuak manjua tanah pusako. Ya kan? Urang laki-laki di Minangkabau ndak makan di pusako. Tapi manga? Mauleh nan singkek, manyambuang nan pendek, mambilai nan senteng. Jadi bukan maabihan. Sudah tu nan kito muliakan, para alim ulama nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Sia lai? Oh, bundo kanduang lai. Nan kito hormati bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, tingga di anjuang paranginan. Rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiangnyo panjang si Rajo Lelo, tonggaknyo pendek si Rajo Bunsu. Pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang-manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Banduanyo si Ambam Puruak, biliaknyo si Puti Bunsu, dampa-dampa labah mangirap. Kato buruang pidato bungo, kato tupai pidato buah, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang, gonjongnyo rambuang mambacuik, sitindiah tupai bagaluik. Jikok dipandang ka halaman, alaman carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. A, di sinan lah bundo kanduang tingga. Lai ado jo rumah nan co pantun tu kini lai? Ndak ado lai. Kini rumah batu, jendela kaco, dindiang camin, jarajak basi. Itulah rumah nan dibuek dek bapak. Rumah nan ambo sabuik tadi dibuek dek mamak. Atu mangko kini banyak urang kurang hormat jo mamak lai. Inyo sayang ka ayahnyo sajo. Malah timbua kato-kato, rancak bamamak ka jambu lai, dapek dimakan buahnyo. Jadi, pergeseran nilai itu akan ada dari tahun ke tahun sampai hari kiamat. Yang kita khawatirkan, jangan Islam ini sampai tergeser di negeri kita ini. Mudah-mudahan Allah melindungi. Amin. Ibu-ibu nan tingga di rumah gadang tadi manga karajonyo? Manyulam jo manjaik jo marendo. Itu karajo ibu-ibu. Ndak mamacah batu doh. Kalau mamacah batu, kasa tangannyo. Tapi kini lah banyak lo ibu-ibu ko jadi guru. Ha. Ado ndak nan datang ko nan guru? Lai kan? Ha. Dapek ndak kalau guru pegawai negeri tunjangan sertifikasi? Dapek. Ah, banggalah ibu jadi guru tu. Karena ada nanti anak yang ibu didik jadi presiden, anak yang ibu ajar jadi gubernur, anak yang ibu didik jadi kepala dinas. Malah ada di Sumatera Barat ini, anak didik melantik gurunya jadi guru kepala. Ah, sia kio, sia nan takok, sia urangnyo? Bapak Haji Dalimi Abdullah, Datuak Indo Kayo. Tu gurunyo di Sanawiyah dulu, ya kan? Setalahnyo jadi Kanwil Agama, inyo malantik gurunyo naiak jadi guru kepala. Ah, inilah profesi guru yang sangat berhasil, anaknya menjadi mendapatkan pangkat yang tertinggi di bidangnya. Jadi, ikhlas-ikhlaslah ibu kalau maaja anak awak. Ah, di sampiang gaji, dapek tunjangan sertifikasi. Ambo samaso karajo, Pak, itu karyawan-karyawan nan ka babini tu malapor ka kantua ambo, diagiah nasehat inyo untuk melaksanakan rumah tangga yang bahagia. Ado sakali, sakali 17 urang basidang, tu labiah saparo bininyo guru se. Ambo tanyo, "Ba mangko banyak kalian mamiliah bini guru ko?" Katonyo, "Guru ko banyak barasil mandidik anak, Pak. Ki Hajar Dewantara, ibuknyo guru. Doktor Muhammad Hatta, ibuknyo guru. Insinyur Soekarno, ibuknyo guru. Direktur Utama PT Semen Padang tahun 70, Bapak Azwar Anas, ibuknyo guru." Jadi, guru banyak barasil mendidik anak. Atu nan kaduo, Pak, SK-nyo mudah digadaian. Atu katonyo. Jadi, picayo urang bank kalau awak ka mangredit. Ado lo pantunnyo dinyo. Lai dapek di ibu pantunnyo? Ah, bialah den tunjuakan pagi ko. Jan lalok ndak? Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, baputa jalan ka Siteba. Bialah agak capuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova. Ha. Jadi, banggalah kito nan jadi guru, pendidik anak bangsa yang akan menentukan warna bangsa ini 10, 20, 30 tahun yang akan datang, kalau ari alun kiamat. Itu terletak di tangan guru. Aku ado lo guru duo semester ndak masuak. Pindah di Darul Makmur ko, ko di tampek lain. Ha, ini bapak-bapak. Guru duo semester ndak masuak, a baa tu ka maaja anak. Kalau ado nan co itu, siko ubah parangai lai di. Ha, ini bapak-bapak ini. Jangan. Karena kita digaji, kok pamaleh maaja. Ya kan? Ambo ndak manuduah guru siko doh. Cuma ado bisikan-bisikan. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ah, jadi hijrah tu baa sabananyo? Hijrah itu berpindah kepada yang lebih baik. Ya kan? Ha. A kato Rasulullah, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya, ya kan, ibadahnya, amalnya, kualitas keilmuannya, cara dia mencerdaskan anak bangsa lebih baik dari hari yang berlalu, fahuwa rabihun, itu orang menang. Wa man kana yaumuhu mitsla min amsihi, fahuwa khasirun. Sia nan samo sajo ari kininyo jo ari nan lalu, itu urang rugi. Samo jo urang senam. Urang senam tu, bapak-bapak, ya kan, begitu. Paluah tabik, katiak babaun, baju basah, langkah sinan ka sinan. Ah, jangan kita seperti itu di dalam pekerjaan kita. Bagaimana amanah yang dibebankan kepada kita dapat bertambah baik dari yang berlalu. Malah ada sekarang, Pak, anak-anak jo guru di pesantren, tu ndak ambo kecekan di ma pesantrennyo, itu LGBT gurunyo. Lesbian, gay, biseksual, dan transgender. Nah, kalau urang lamo manyabuik panak jawi. Panyakik mode iko ko ka turun-tamurun. Anak nan jadi korban, dia akan seperti itu pula nanti. Ah, ini perlu diawasi oleh pimpinan pondok. Tapi kalau lah guru lo nan LGBT, ko lah parah. Rancak diparantian se guru tu leh. Kemudian dilado kamaluannyo tu. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ini penyakit yang marak sekarang. Indonesia urutan ketiga setelah Thailand. Urang panak jawi ko. Tapi kalau LGBT ndak bana. LGBT lai tahu ibu artinyo? Laki gapuak, bini tinggi. Nah, tu ndak bana. Tapi kalau LGBT itu perbuatan yang dilakukan secara umum oleh umat yang hidup di zaman Nabi Lut. Ya kan? Kalau co iko di pesantren ado sarupo iko ko, iko ndak sekadar rugi ko lai ko, Pak. "Man kana yaumuhu syarram min amsihi fahuwa halikun." Kalau labiah buruak kualitasnyo dari maso-maso nan balalu, tu urang cilako. Kalau cilako, lai ka salamaik awak nanti di akhirat? Ndak. Wailul yauma'idzil mukadzibin. Kemudian, wailul likulli humazatil lumazah. Orang celaka tidak akan selamat di akhirat nanti. Ya kan? Jadi hijrah tu artinyo, kalau sacaro lahia pindah. Ambo dulu lahia di Baso. Baraja ka parak taruih jo ayah, sampai lah baparak santo, pandai dulu. Lah pandai mampai di samia tu, Pak. Tiko umua 17, 18. Kini lai ado juo urang parak santo ko? Ndak ado lai kan? Kok ado na ciek-ciek di Canduang tu, tu urang bali ka parak tu. Ndak maracik urang lai tu, ndak mampai. Santo tagak tu dibali urang. Iya kan? Itulah pandai ambo dulu tu. Ka sawah, baa manyikek, baa manaiakan pamatang, baa manundo, lah pandai ambo tu. Tapi ambo paratian, ayah ambo lo mangecek, "Di, iyo, waang jan ka parak lai ndak, den dua nan salain dari ka parak. Samo ka parak ko jo bulu batih je, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah." Tapi apak nan lah ka parak, jan patah lo samangaik. Kalau ndak ado urang ka parak ka sawah, baa padi jo lado. Sebenarnya kita saling menunjang, ya kan? Nah, cuma takdir ambo ndak ka parak. Ambo pailah hijrah ka Padang, jolongnyo karajo di pabirik rotan. Di pabirik rotan tu ciek masin sapasang. Sapasang baa mukasuiknyo, ciek laki-laki, ciek urang jantan, ciek urang padusi. Banyak di antaro urang nan samasin tu nikah jadinyo. Nah, namo PT no PT Armat, nan punyo urang Jerman, PT Armak. Nah, di kami, kami cari kapanjangannyo Armak tu, pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Ha, tu namo. Ya, banyak nan nikah sudah tu, sudah. Ustad lai dapek? Indak, ambo dipindahan mangatam Manau. Itu lo takdir ambo, ndak ado cewek sinan lai. Tapi kadarullah, kironyo nan ka jadi bini tu anak mamak. Ya kan? Baliau sabananyo urang Sungai Cubadak ko. Tapi kakek-kakek inyiaknyo dulu manuruikan suami ka Baso mambali tanahnyo sinan. Mako di Baso sampai kini ndak ado suku Malayu. Jadi kalau di Baso, urang Malayu baniniak mamak ka urang Guci. Nah. Sia dunsanak liau di Sungai Cubadak ko, mamaknyo kalau nan datuaknyo, Datuak Indo Malano, Tek Nuri, ya, banyak nan lain ndak tantu di delek. Tu urang Malayunyo dari siko asalnyo. Nah. Kaum muslimin, bini ambo tu manuruik ambo ndak tangguang rancaknyo doh. Ambo ndak minta persetujuan apak-apak doh. Manuruik ambo. Tapi nyo lah maningga dalam usia 64 tahun. Kalau iduik jo kini lah 67 tu, Mak. Ambo lah 71, pi alun nyo mati lai. Lai tahu ibu sababnyo? Mangko alun nyo mati ambo. Partamo, ajal tu jaleh tu. Nan kaduo, urang rami ko mandoaan ambo. Iyo kan? Diundang urang mangaji ka Kalimantan tu, ah. Ah, kato urang sinan, "Ya Allah, sehatkanlah Ustaz Ristawardi ko, dapek lo no ka Siak baliak." "Amin," kecek jamaah sarami ko, ah. Kok ado nan ka manyumpah ciek-ciek ko nyo dalam ati lo tu. Iyo kan? Amin. Ah, jadi kalah urang nan manyumpah tu di urang nan rancak doanyo. Nah, kalau ibu-ibu caliak ambo kini, lai ka iduik jo ambo lai? Mancaliak bantuaknyo, eh. Iyo kan? Ini para jamaah. Lai badoa ambo sehat. Amin. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, akhirnyo ambo dapek karajo di PT Semen Padang. Sasudah tu, salamo 35 tahun, ah, baru sajak pensiun bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, itulah nasib urang pensiun. Tapi tibo di ambo lai tabaliak, penambahan daya ingat dan penghasilan. Bab itu, ambo diundang urang jo mangaji. Biko ka pulang nyo agiah jo amplop isi pitih ko, macam liak lah. Ah, itulah panambah pensiun. Kaum muslimin, jadi pindah tu, hijrah tu dalam bahaso awak pindah. Nah, ado urang babini nyo ciek lai, nyo tinggaan bini lamo, nyo di rumah bini baru se lai. Ah, tu hijrah jo namonyo. Hijrah dari bini tuo ka bini baru, bini mudo. Nah, ado hijrah dituka namonyo transmigrasi. Di ma tu? Dulu kutiko Pak Harun Zain jadi Menteri Transmigrasi dan Tenaga Kerja, batanyo Pak Harto ka baliau, "Pak Harun, di Sumatera Barat tu ado ndak kabupaten nan laweh?" "Ado." "Kabupaten a?" "Kabupaten Sawah Lunto Sijunjuang." Akhirnyo Sawah Lunto Sijunjuang tu dibagi tigo. Kota Sawah Lunto, Kabupaten Sijunjuang, Kabupaten Dharmasraya. Ah, nan katigo ko ba Dharmasraya namonyo, karano ado urang tran dari Jawa ka sinan. Mako namonyo Dharmasraya. Ah, aratinyo tu, di sinan ado uda, ado mas. Uda urang awak, mas urang Jawa. Supayo jan patah lidah mambaconyo, ditambah jo R, Dharmasraya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, hijrah itu membawa kemenangan. Ambo kalau mangaji ka Sitiuang, ka Abai Siat, ka Koto Baru, ka, a namonyo, Sungai Dareh, itu kaum muslimin pangurus musajik di perkebunan sawit tu, itu urang Jawa se. Mereka sudah kaya raya. Jadi, hijrah itu bisa membawa kemenangan kalau kita tabah. Iya kan? Ah, jadi kalau ado anak ibu lapeh sakolah, ingin marantau, nyo jan ditahan. "Ndeh, jan pai lo ang lai nak, waang nan ka manaiakan turai di kampuang nyo, di rumah se lah, awak lai basawah batanah, manga ang pai marantau," jan. Sadangkan urang dahulu bana, malaguan anaknyo ka lalok, lai nyo suruah marantau. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang dahulu, di rumah babini balun. Ha, tu baitu. Iya kan? Ha. Marantau anak tu ka Japang, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, dapek dinyo gadih Japang nan Islam. Sehingga anaknya IQ-nya hebat. Jadi awak jan dibiasonyo kawin jo anak mamak sarupo urang dulu, kini jan. Cari urang lain ka bini. Batuka gennyo tu, cadiak utaknyo. Kalau awak samo awak se bakapusu, ele anak awak jadinyo. Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ambo lah mancubo. Iya kan? Banyak orang yang nikah dengan orang lain itu otak anaknya cerdas. Adapeknyo sekolah di pesantren, cerdasnyo kaum muslimin, dia akan mudah mempelajari nahu saraf. Karano bahaso Arab labiah sulik dari bahaso Inggris. Ambo, bapak-bapak, ndak sempurno baraja nahu saraf tu. Mako ilimu ambo tantang itu, ilimu kurang sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Nah. Jadi, bacaramah ko dek diagiah kamampuan dek Allah mangecek sagonyo. Nan ilimu kurang. Ndak samo jo Inyiak Lubuak tu. Iya kan? Nah. A kamampuan diagiah bacaramah, nan partamo ndak gagok, nan kaduo ndak ele mangecek. Kan ado urang ko, bapak-bapak, ibu-ibu. Ah, itu ndak bisa tu doh jadi penceramah. Ele. Iya kan? Atau gagok. Bapak, bapak, baa ka bacaramah. Ah, jadi itulah nan diagiah Allah ka ambo. Dengan ilmu yang sedikit ini, saya, bapak-bapak dan ibu-ibu, disampaikan dek Allah ka makamanyo kini. Jadi, Ristawardi itu jauah dan Ristawardi itu dakek. Dikecekan jauah, dikecekan dakek, ndak bisa dihubuangi sembarangan. Malah urang awak kini, bapak-bapak, kaum muslimin, ado manyabuik ambo, iyo nyo talambek mamintak tu ndak bisa doh. Atau dah Ristawardi tu kelasnyo lah kelas tinggi tu mah, ndak kamuah ka nagari awak. Ah, baburuak sangko sajo. Aku angku pucuak nan tapek sasaran. Iya kan? Ayam goreng restoran Sinjai, rancak jambatan Suramadu. Kalau jadwal lai sasuai, pagi kini bisa batamu. Nah, itu nyo. Ba, nyo dahului sarupo urang mambayia anjiang. Iya kan? Atau engkau dapek. Ah, tapi Ristawardi itu tatap dakek. Bab itu, ambiak, ibu ambiak se di YouTube, ya kan? Kodenyo nan awak punyo, nyo lah banyak lo nan dibajak urang, Pak. Ya kan? Pi di ambo ndak baa doh. Tu bapalo jo awak. Dapek lo nyo royalti dari hasil bajakan video tu, pahalonyo sampai jo ka ambo. Ah, channel awak nan spesial tu Ristawardi Channel. Ketik di HP kalau nado libuk batamu, Ristawardi Channel. Ah, tu kalua se video ambo lah tu mah. Akan dakek tu. Bisa ditonton tiok hari, bisa sadang ka parak, bisa sadang di musajik, bisa sadang istirahat, bisa sadang makan. Ambo babarapo hari nan lalu makan di rumah makan Labuah Luruih tu, ah. Kalau lah banyak urang makan sinan, kan nyo bawa ka rumahnyo ka lakang. Ha. Iya kan? Ado urang makan, nyo caliak HP-nyo tu, nyo caliak jo ambo tu. Caliak HP-nyo, caliak jo ambo. "Dari ma, Pak?" "Ambo dari Palembang." "Samo urang di HP tu jo bantuak ambo?" "Iyo, pi ambo ragu, apo ko urang ko kamba." Ha, sudah tu mintak foto leh. Jadi ambo samo jo selebritis kini. Asa sudah mangaji, banyak urang mintak foto. Beko ndak amuah ambo doh, bara ka foto sabanyak ko ka sudah. Kan? Atu. Jadi nyo bisa jauah, bisa dakek. A nan urang awak, bapak-bapak, kaum muslimin, tasasak se mamintak ko tu ndak bisa doh. Ibu-ibu dan bapak-bapak, alhamdulillah pagi kini kito dipatamukan. Lai sehat se ibu-ibu, yo? Ibu-ibu majelis taklim, ibu-ibu wirid Yasin, ibu-ibu penggerak PKK, ibu-ibu Dharma Wanita, termasuk ibu-ibu kapalo julo-julo. Mudah-mudahan sadonyo sehat wal afiat. Amin. Nah. Jadi, urang Jawa pindah ka Kabupaten Dharmasraya tu, itu namonyo hijrah. Nah. Hijrah nan sabananyo baa? Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Orang yang benar-benar hijrah itu orang yang mau meninggalkan apa yang dilarang Allah. Coba kita renungkan masiang-masiang awak, Pak, ya kan? Kito kan lah lamo baagamo Islam ko. Benar-benarkah setiap kita ini sudah meninggalkan apa yang dilarang Allah? Itu yang tahu hanya kita dan Allah. Nah, kalau lah namuah urang maninggaan nan dilarang Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah, orang itu sudah hijrah dalam Islam. Kaum muslimin, ambo diundang dek urang Tapanuli nan lah masuak Islam, mangaji. Batanyo nyo ka ambo, tapi ambo ndak bisa manjawab doh, Pak. A nan nyo tanyoan, suku kami ko, Ustaz, nan alun Islam, nyo makan anjiang, tapi nyo ndak ado mamaluak anjiang. Ambo bajalan-jalan di Sumatera Barat tu hari Akaik tu, banyak urang Islam sinan mamaluak anjiang, cek. Ya kan? Atu katonyo ka ambo. Iya kan? Tahu ndak kiro-kiro urang Islam baso anjiang ko haram? Najis. Tapi nyo paluak di ateh oto. Iya kan? Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Itu ndak ado di Batak. Nan ado di Sumatera Barat, di nagari adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ha. Kalau ado apak nan datang ko nan terlibat itu, tinggalah lai. Kok manyalak ka mati beko. Ya kan, ndak la ilaha illallah tabaco doh. Au, au, atau mati lai. Ini bapak-bapak ini. Kalau di nafsu, Pak, nyo langga parentah Allah ko sadonyo. Karano parentah Allah lebih senior dari nafsu awak. Samo jo kupiah nan dipakai di kapalo ko, ah. Kalau kupiah ko sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah ka dituka? Cubolah jawab, mah. Kupiah dituka, ah, tu tando lai sehat awak tu. Ah, kabanyakan urang kini kapalonyo nan ka nyo tarah. Memperturutkan hawa nafsu. Ya kan? Jadi suami ibu-ibu kalau ka mamaluak anjiang jo nyo, jan dibungkuih jo nasi. Ah, tanak se lah udah sorang nyo, bungkuih se lah sorang. Orang yang berserikat dengan sesuatu yang dilarang Allah, maka orang itu akan masuk golongannya. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Nah, tapi ambo amuah manyampaian dalam mangaji di surau ko ka nyo, Pak. Kok nampak dek ambo urang pai baburu, ndak amuah ambo itu nyo tampa ambo ko. Ya kan? Sabab di surau ko tampaik ambo manyampaian kaji. Nah, itu, Pak. Ya kan? Nah, itu. Jadi hijrah awak lai dari itu. Tanyo umua awak bara. Kemudian kaum muslimin, kalau nan biaso sudah salat Isya badomino di lapau, tapi apak lah sagaek ambo ko, lah 71, jan badomino jo lai. Tu naiak jam 2 malam. Kasehatan terganggu, lalok urang rumah terganggu. Ya kan? Kiro-kiro ado ndak urang badomino malatak batu tu, ah? Subhanallah. Ado kiro-kiro ndak? Ndak ado doh, Pak. Ndak ado. Sadang batu tu jatuah ka bawah, malaikat maut tibo. Ndak mungkin kito baco la ilaha illallah. Jadi, kalau lah gaek-gaek ko, Pak, hijrah lah lai, indak apa dek awak 30 juz Al-Quran, ndak mungkin. Mangko pindahlah kito mapa juz 30. Mapa juz 29. Jan inak tainak se nan dapek ciek salat. Iya kan? Kito baco surek Mursalat tu bagai. Wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nasyirati nasyra, fal fariqati farqa, fal mulqiyati dzikra, uzran au nuzra. Ha, nyo bacoan dek Nabi ayat tu dulu, Pak. Urang Arab Quraisy tabitu tu. Dima dapek di Muhammad ko syair sarancak ko bana? Ayat itu diturunkan Allah berbentuk syair. Kenapa? Orang Arab itu dulu ahli-ahli syair. Di ma dapek di Muhammad, kato. Ah, kenapa mereka mengerti? Karena dia orang Arab. Bahasa Al-Quran itu bahasa Arab. Uzran au nuzra, innama tu'aduna lawaqi', fa idzan nujumu tumisat, wa idzas sama'u furijat, wa idzal jibalu nusifat, wa idzar rusulu uqqitat, li ayyi yaumin ujjilat, li yaumil fasl, wa ma adraka ma yaumul fasl, wailun yauma idzil lil mukadzibin. Tu bisa manangih awak tu. Neraka wel lah bagi orang yang pembohong. Jan badomino jo sudah sumbayang Isya, ndak? Lai tadanga dek Apak tu. Al-Quran nan ka dibaco lai. Karena kita ndak tahu berapa sisa usia. Ya kan? Kalau siso isi dompet awak, tahu awak. Urang lamo, urang padusi manyabuik puro. Iyo puro namono. Iyo, tahu ndak bara isi puro awak? Tahu, tapi bara siso usia kito, ndak ado kito nan tahu doh. Kini kan kito sehat walafiat sadonyo ko, ya kan? Bisa ndak sudah ko ado kito nan mati? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Ustadz Ristawardi. Kampuangnyo di Tabik, rumah bininyo di Koto Rapah. Sesudah memberikan pengajian di Masjid Darul Makmur, sekarang jenazah dibujurkan di rumah adiaknyo Suryati di Tabik. Mari kita datang melayat. Kiro-kiro bisa ndak sadang mangaji ko ambo mati? Bisa. Atau salah seorang jamaah ini, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah Masjid Al-Makmur, Sungai Cubadak. Sekarang telah disemayamkan di rumah duka. Sekarang orang menggali pekuburan, sudah salat zuhur nanti akan kita kebumikan. Mari kito manjanguak basamo-samo. Sia nan mati tu, Kak? Tu nan basanda di tonggak mandanga kaji tu, cik. Bisa ndak? Bisa. Nah. Ibu-ibu jan takuik lo basanda. Tu contoh. Acu itulah kalau ajal. Ndak tantu dinyo. Ada buya kita, samo-samo mangaji dek ambo di Masjid Raya, tapi tuo dari kami jo Nyiak Lubuak. Namo baliau Marnis Bahrum. Kini nan paliang tuo mangaji di Masjid Raya tu ambo lai. Itulah ustaz mudo-mudo sajo lai. Kaum muslimin, pabilo baliau maningga? Dalam berdoa khutbah yang kedua hari raya Fitir nan tahun dulu. Jadi, kalau ajal sampai, Pak, sadang bakutubah sajo, ndak nyo tunggu dek Allah sudah doh, Pak. Kok nyo sudahan dek Allah kutubahnyo tu dulu, salasai mandoa, "Assalamualaikum," basalam-salaman jamaah jo inyo. Tu nyo bawa dek urang makan bubua samba. Ah, sudah tu kok ka mati, mati lah lai. Iko ndak, Pak, sadang kutubah. Apo lai Apak sadang badomino, ka nyo tunggu dek Allah. Sadang bakoa. Iya kan? Sadang urang sadang bakutubah sajo, ndak amuah Allah manunggu doh. Acu itu kalau ajal. Jadi, di tahun 1445 bisuak, berubah, hijrahlah kita kepada yang lebih baik. Baik di rumah tangga, baik di masyarakat, baik kita menjadi guru, baik kita apa saja tugas kita, berubah kepada yang lebih baik. Bahaso Piamannyo, the best of the best. Bu, Majelis Taklim Permata ko alah pai ka Pantai Pariaman? Alah. Lai nampak di sinan baruak bacamin? Indak? Ah, pai sakali lai. Nyo pasewoan di urang. Ha. Pandainyo, Bu. Ha. Atau nyo pindah lo kamari. Ha. Samo jo urang selfie. Ambo tanyo ka urang nan mapasewoan tu, "Lah bara lamo no baruak ko pandai mamakai camin?" "Kalau agak 2 taun lah labiah, Pak." "Lai ado parubahan no sudah ko?" "Ndak ado doh." Andak no baruak tu sudah bacamin, pai no ka tukang jaik. Kalau lai ado pangana no, eh. "Oh, Tuan." "Iyo, Ruak, a kaba?" "Aden lah bataun-taun mamanjek karambia satinggi ko, batilanjang miang. Itonton no di urang basamo-samo, den ndak babaju, ndak basarawa. Den caliak di camin salamo 3 taun ko, buruak bana awak tabokak aurat ko. Jadi malu den lai Da, bueklah baju gak sapasang jo sarawa." Lai ado pangana baruak sampai kini cak itu? Ndak ado. Di kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak dari taun ka taun, atau samo se awak jo baruak bacamin tu. Bu, di Batang Paweh, di Sungai Angek, di Simarasok, di Sungai Cubadak, di Ujuang Guguak, di Padang Tarok, di Talang Andih, di Baruah, di Titih, di Mancuang. Ado jo ndak di Batang Paweh ulek bulanceh? Ado. Kalau di Baso namo no ulek bulanceh, di tabik. Itu warna kulik no samo na jo daun paweh tu. Iya kan? Ano ndak baniaik nak mamantak awak doh. Dek no saroman jo daun, tagisia di jangek awak. Itu sampai ka katiak sakik biso no. Kalau darah awak lamah, bisa kanai jantuang. Ambo dulu dibao dek bako ambo sudah digigik ulek bulanceh tu ka bidan Tin. Lai takana bidan Tin di Baso? Taun 60-an. Ha. Dibao, anti biso tu disuntikan. Jadi lamo-lamo ulek balenceh ko risihnyo. Ya kan, risihnyo, nyo ndak baniaik mamantak doh, tapi urang nan manggisia tanduak no. Ya kan? Namun no maraso basalah, mandoa no ka Allah. Lai tahu ibu doa ulek bulanceh tu? Ha, bia den tunjuakan. Jan lalok ndak? Dari Padang ustaz datang mangaji tu, awak lalok tu ndak bataratik awak tu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, a kecek ulek bulanceh ko. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, salamo ko ambo ndak ado baniaik urang mamanjek paweh ko ka ambo pantak doh, ya Allah. Dek no ndak tahu baso kulik den samo jo daun paweh, tagisia tanduak den dino. Sakik no kanai pantak tu, biso no ndak tangguang doh, ya Allah. Kalau co iko taruih, tantu maraso badoso lo den. Untuak itu, ya Allah, ambo ka mancubo maubah diri ka nan baiak-baiak, ya Allah. Kabulkanlah doa ambo. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Pintak buliah kandak balaku, dipalaku dek Allah. Kalua aia liua no babuiah-buiah, saroman jo banang. Ipilin no jo tanduak no nan babiso cako. Ya kan? Baitu dipilin di tanduak, angek, lansuang banang tu kariang. Sahari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 hari, sampai sapakan, jadi kapompongnyo. Masuak ulek bulanceh ko ka dalam kapompong ko. Bara ari? 40 hari, 40 malam. Ka rumah bini lamo no ndak pulang, ka rumah bini baru ndak pulang. Ano di dalam kapompong tu sae salamo 40 hari, 40 malam tanpa minum dan makan. Lah kalua no beko dari kapompong tu, lai jadi ulek bulanceh jo no lai? Indak. Jadi ramo-ramo, payah no kalua tu, Bu. Lamah badan tu. Kalua dulu sisunguik no. Lah kanai paneh, lah agak tagok, kalua kapalo no. Kalua kapalo no, kalua badan no saparo. Kalua sado no, ano tagak bapaneh sabanta. Ah, sudah tu no tabang. Lai ulek jo no lai? Lah barubah jadi ramo-ramo. Di nagari awak di Baso ko, Pak, kalau urang ka manangahan siriah, pantun no ramo-ramo ko. Ramo-ramo sayok no balang, badariang bunyi cingkariak, banyak no 44, talatak di ruang tangah, baisi siriah salangkoknyo. Indah carano bukan kapalang, dalam loyang kanso balariak, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek, barisi siriah salangkoknyo. Siriah nan elok sirah gagang, kuniang nan bagai tampak ari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino, gagang ameh junjuang suaso. Tinggi nan indak tinggi bana, tingginyo jangkau-jangkauan, jan ka ratak batambah mudonyo nan lai. Urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. Kalau ditaruihan ka pinang, ka sadah, Pak, abih ari malakik luhua beko. Alah itu se mah. Ya kan? Kenapa? Ramo-ramo tu lah jadi ramo-ramo, sayoknyo rancak, inggoknyo dari ma? Dari bungo ka bungo, manga? Mairuik madu, sakadar mairuik madu sajo, indak. No ndak samo jo binalu doh, Pak. Kalau binalu mati limau dek no. Tapi kalau ramo-ramo inggok di bungo, mairuik madu, kakinyo nan di balakang pakai parakek, lem. Bungo ko ado nan jantan, ado lo nan batino. Bungo ko samo jo awak, nyo jatuah cinto lo bungo jantan jo bungo batino tu. Nan ciek tumbuah di parambahan, nan ciek tumbuah di ladang utan. Bungo jantan di ladang utan, bungo batino di parambahan. Ndak bisa turuik-manuruik, karano no tatanam di tanah. Ah, ramo-ramo ko lah nan manolong. Enggok ramo-ramo nan kaki no pakai parakek cako, di bungo jantan, lakek bibit no sinan, pai no ka parambahan, enggok no di bungo batino tibo sinan. Saat itu terjadilah pembuahan. A kecek bungo, "Terima kasih ramo-ramo, engkau telah menjadi P3N kami. Engkau menyampaikan cinta kami yang tertunda." A karajo ulek bulanceh tadi lah jadi ramo-ramo, mahubuangkan silaturahim, manyatukan kasih sayang. Ah, itu nan ka ditiru dek awak di tahun baru ko. Jan jadi ulek bulanceh jo sampai mati. Lai tadanga dek ibu tu? Ha. Ado contoh ciek lai, ka ambo tarangan. Lai ndak lamo nah. Minumlah den ciek lai yo. Oto jalan ko paneh masin. Aia, aia dingin lah. Ula ado ndak batuka karosong? Kalau nampak dek awak ula sudah tuka karosong ko, nan kecek awak ula jo, tapi lah karosong no sen. Ya kan? Ah, itu ula tu, Pak, no kan biso tu, biso panggaluang. Biso panggaluang tu karajonyo, mambunuah lawan tu igaluang no. Adapek ula batuka karosong tu, ka rancak kulik no baliak tu. Tapi ndak ado parubahan. Tatap manggaluang, tatap biso. Ya kan? Ah, jadi kaum muslimin, jan ditiru parangai ula. Ula ko ciek lai kalamahannyo apa? Sudah makan lalok 3 bulan. Ya kan? Itu ula ko. Jadi urang nan sudah makan lalok, sudah makan lalok tu urang, oh, samo jo ula. Ah, kita lihat, benarkah hijrah itu membawa kemenangan kalau kita ikhlas? Ah, kita lihat Rasulullah. Rasulullah kan direncanakan ka dibunuah, Pak. Tapi ndak kasampaian. Atu ayatnyo ambo bacokan tadi. Surah Al-Anfal ayat 30. "Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka." Ketika orang-orang kafir berencana menangkapmu, membunuhmu, mengusirmu dari kampung halamanmu. "Wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin." Kaum muslimin, ba mangko barencana urang kapie mambunuah Nabi? Urang kapie tu, Tuhannyo nan patuang tu, Bu, Pak, itu talatak jo di Ka'bah. Mereka juga tawaf, tapi tidak membaca nama Allah. Ya Lata, ya Uzza. Ah, itu bacaannya. Kemudian patuang tu pakai celengan. Celengan tu urang nan pai ka sinan, nyo isi celengan tu jo pitih. Ha. Jadi nan maambiak pitih tu beko adolah pemuka-pemuka Quraisy tu, untuak balanjonyo nyo bagi. Kalau agamo Nabi ditarimo Islam, patuang dihancurkan. Agama Islam agama tauhid. Karano patuang hancur, celengan mereka hancur, mako mato pancariannyo ilang. Ah, itulah sababnyo mangko bangih nanyo ka Nabi. Puncaknyo, Nabi ka dibunuah. Diagiah tahu dek Allah, "Engkau ka dibunuah, Muhammad, engkau harus pindah." "Kalau ambo pindah, umat ambo tingga, ya Allah." "Umat tu suruah pai dulu." Ah, disuruahlah urang Islam barangkek ka Madinah ko malam-malam limo-limo urang. Ha. Nan barani ijrah siang ari tu cieknyo, Umar bin Khattab. "Rasul, ambo minta izin barangkek siang, ambo ka mambawo kambiang agak duo ikua, tu mandukuang cucu ciek." "Ati-ati, Umar." "Jadi, ya Rasulullah." Hanyo tawaf lu. Kutiko tawaf tu, diinten dek urang Quraisy. Ah, kato Umar, "Ai saudaraku urang Quraisy, ambo lahia siko. Ladang, tapian, sumua, tampek mandi, pinang, karambia, lasuang, ayam gadang ambo siko. Tapi dek ambo takuik jo Allah dan membenarkan Rasul, ambo ka pindah ka Madinah, bukan takuik dek kalian, tapi karano sayang jo Rasulullah. Kalian kini maintai-intai ambo kan? Kalau ndak lamak di kalian bareh Solok lai, irianglah ambo," cek Umar. Ndak talok doh. Sadangkan Ibilih se, Pak, takuik jo Umar ko. Ibilih datang dari kampeh tu, ah, tibo siko, ah. Umar ka masuak di simpang tu, ah. Ah, mainda Ibilih tu. "Baa ko mainda?" kecek kawannyo, "Tu Umar ndak lanteng kan den basobok jo inyo." Kalau Umar nan kini, kama pai nyo iriang dek Ibilih ko. Aneh bapak-bapak itu. Iya kan? Ha, tu. Ha, tu Umar. Tingga urang batujuah se nan alun hijrah lai. Siapa? Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, Abdullah anak Abu Bakar, Asma binti Abu Bakar, Aisyah binti Abu Bakar, Ali bin Abi Thalib, Amir penggembala kambing Abu Bakar. Ha, dek urang Islam ko lah ilang, Pak, nyo kapuang rumah Nabi ko dek urang Quraisy. A kato Jibril ka Nabi, "La tabit ala firasyika hadzihil lailah, innallaha ya'muruka bil hijrati ilal Madinah." Oh Rasulullah, jan lalok di tampek tidua engkau malam kini, rumah engkau ka dikapuang dek urang Quraisy. "Di ma ambo lalok?" kato Nabi. Sua, sua di nagari Iak, yo. Kalau di Palang, ajak. Ajak. Kalau di nagari Iak, isua no di Rasulullah. "Ali, mau ndak kamu menggantikan tidur di tempat tidur saya? Saya di tempat tidurmu, karena rumah kita akan dikepung. Salimuik ndak dituka, basalimuik engkau jo salimuik ambo." Jan lalok jo, Bu, ndak jaleh curito ko di Ibu ko. Ibu ka lalok kamari atau nanga kaji? Nah, taruih. Singkek lai no, taruih tu baranti lai. Ya kan? Kalau awak Ali, ba? Indak doh Rasulullah, beko ko ipakuak no se jo kapak dari ateh kain saok tu, tu aden nan ka mati. Tapi Ali apa katanya? "Ya Rasulullah, andaikan saya meninggal dibacok oleh orang Quraisy, darah saya terserak di persada ini, dia akan bicara di akhirat nanti bahwa Ali bin Abi Thalib syahid membantu perjalanan hijrah Rasulullah." Atu semangat pemuda Islam tu. Ya kan? Ah, itulah cucu-cucu inyiak nan ka ditiru, ya. Ya kan? Mau dia mengorbankan nyawa untuk kepentingan Islam. Tapi tabunuah Ali tu, ndak. Rupo urang Quraisy ko gadang sarawa lo, Pak. Ndak talok dinyo mandobrak pintu tu doh. Nyo tunggu se di lua. Maintai Nabi kalua. Mungkin nyo minum kopi ginseng mode ko ko mungkin, ah. Ndak takantuak matonyo. Ya kan? Ah, tibo lo Jibril baliak. Ah, kato Jibril, "Ya Rasulullah, kito barangkek." Kato Nabi, "Baa kecek awak ko urang Quraisy ko ndak lalok. Kito baco surek Yasin baduo-duo." Sia nan ka baco surek Yasin tu? Malaikat Jibril ciek, Nabi ciek. Dimulailah dari ayat 1 sampai ayat 9, Nabi kalua. "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum." Nabi kalua lai. Abih tu sakecek urang manjago di lua tu, Pak. Ndak manggarik. Padang tacuang sagateh tu. Nyo agiah lo dek Nabi kaniangnyo kasiak. Sanang sakalian nyo den ka pai ka Madinah, cek. Tapukau. Jadi, kalau awak takapuang dek musuah memperjuangkan Islam, baco surek Yasin. Tapi kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan itu lah dibaco. Iya kan? Kan ado urang suami isteri ko bacakak, nan jantan ko parabo bana. Saketek batangka, bajatuahan carai. Lah, lai pelok no lo di mak rumah baliak, jo mintuo. Lah elok lo baliak. Abih ko batangka lo, jatuah lo carai. Kalau ado awak kesal tu, Pak, dukuang se cucu ka laman. Ambiak cucu tu, dukuang ka laman. Ituan. Lalok-lalokan tu. Ndak dipaturuikan batangka tu. Kalau ndak ado lah goyuang jak sari nenek ang nan tinggal. Jadi tapauik sayang awak di cucu tadi. Tapi kalau diadu gigi jo lidah, nan ma nan ka barasai? Marasai lidah, kanai gigi. Ya kan? Ambo kan ustad ko, Bu, tapi dulu ambo mudo. Jadi ustad di undang-undang urang haji ko sajak umua 29 lai. Iya kan? Ha. Sajak umua 29. Adek awak mudo tu kan gak anu saketek, gak emosi. Urang rumah ndak amuah selo sabar. Ah, tapi kalau lah tagangnyo bitu ceknyo, Ibu Rukmini nan lah maningga tu, ambo aniang sajo tu, ndak malawan. Kadang-kadang nyo dindin pungguang ko jo tinju. Iya kan? Ambo aniang sajo. Abih ko sore-sore ko lah dingin mungkin kapalonyo tu, eh. Dak, nyo uruik-uruik ambo dari lakang. Dak. Agiah maoh se den nyo, Dak. Lah talonsong se muncuang den ka Uda cako. Ah, sampai anak limo. Ni, bapak-bapak itu. Kok pambangih ambo tu ndak jadi anak limo. Ni, bapak-bapak ini. Ah, tu. Jadi jan di patamuan Rabo tu. Alah elok lo baliak. Ah, bacakak jatuah lo carai lah tigo kali. Lai buliah juo baliak. Ah, carai jatuah nan katigo ko sayang tibo. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, Pak, dinyo sudah tu kan tan. Ah, kunjuangi. Sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok ayat dikanduang badan, ndak ka kami lupoan pitaruah ayah tu doh, yah. Tu kok jo bahaso Minang. Anak Abu Bakar ndak pandai sarupo itu tu doh. Kok jo bahaso Minang. Ari dek lah ka manjalang subuah, masuak liau ka Guo Sur. Abu Bakar masuak dulu. Kok ado binatang-binatang di dalam ko, Rasul, bia ambo pareso. Rasulullah nan kaduo masuak. Rasul ko dek dakek jo Allah, Pak. Walaupun dalam guo sampik, ambo mancubo masuak Guo Sur tu, Pak. Kan ambo randah lo kanyo, 161 nyo. Ndak bisa tagak luruih doh. Mangko, ah. Sampik. Kalau lalok, ah, ndak bisa maunjua. Tapi dek Rasul ko dakek jo Allah, walaupun dikaja musuah, talalok liau di dalam. Jadi ambo kalau sadang mangaji ko sabananyo, kalau ado jamaah lalok, tu urang atinyo sanang tu. Ya kan? Ndak ado nan nyo pikian. Ya kan? Ha, sadang danga kaji nyo takalok jo. Kaji dapek, mato takantuak lah dapek. Urang lalok tu barek, ano bapaluah, babanta yo, di awak sukuang namonyo, di Padang banta. Ah, basukuang jo pao Abu Bakar. Dek barek, masuak tumik Abu Bakar ko ka dalam lubang ketek, kironyo ado kalo di dalam. Digigiklah tumik Abu Bakar ko dek kalo. Sabanta lah sirah sampai ka lutuik ko. Ka dijagoan Nabi bakaruah. Dek ibonyo jo Nabi ditahan sasakik. Rupo manahan sakik ko kalua aia mato, jatuah aia mato ka pipi Nabi. Nabi tasintak, "Kenapa engkau menangis, Abu Bakar?" "Ambo ndak manangih doh, Rasulullah, ambo manahan sakik." Jadi aia mato ko ampek macam kaluanyo, Bu. Partamo, manahan sakik. Ibu kutiko baranak sonsang sakik ndak? Sakik. Kalua aia mato tu. Nan kaduo, galak talampau asik. Kalua aia mato. Nan katigo, sabana rusuah. Nan kaampek, aia mato buayo. Ako induak-induak nan banyak. Saketek mancebek, saketek mancebek. Ya kan? Nah, tu. Ya kan? Ba mangko aia mato buayo, buayo tu ndak pakai pori, Pak. Dek kulik no taba kasek, ndak ado pori no. Jadi paluah no kalua ka mato. Atau ko aia mato buayo namonyo. Nyo ndak sabana aia mato doh, tapi paluah. Nah. Kaki ambo digigik kalo, ya Rasulullah. Ba mangko ndak dijagoan ambo, ibo ambo dek engkau, Rasulullah. Ya kan? Ah, dikabek di Nabi jo sorban di pao ko. Tu nan digigik kalo tu dituriah jo tunjuak liau. Tu diracik biso tu kalua. Ah, sudah tu nyo betuan tangannyo ka langik-langik. Ya kan? Ah, ditempean ka nan luko tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk. Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ndak doa Nabi, itu ambo se manambah tu mah, iko saksi. Nah. Ah, siek kaki Abu Bakar ko. Lah siek kaki ko, sabana manangih no lai. Ba mangko manangih engkau Abu Bakar, sakik juo? Indak, Rasulullah. Tu urang Quraisy kamari, Rasulullah. Rupo talingo Abu Bakar ko samo jo talingo lintah. Nyariang bunyinyo. Kato Nabi, "Jan sedih, Abu Bakar. Allah beserta kita. La tahzan, innallaha ma'ana." Sudah Nabi mambaco itu, tibo lawah. Ibuek no sarang di pintu guo tu. Nah. Lawah lai mancari kasiak, mancari basi, sarupo buek pesantren ko? Indak, dari aia ludah sajo. Nah, karano pesantren ko mambali basi, mambali simin, mambali kasiak, kaluaan infak untuak itu. Lai tadanga dek ibu tu? Kalau lawah, iyo ndak pokok mambuek sarang do, irantang no se aia liua no, ilia mudiak, ateh bawah. Dari siko irantang no ka ladang utan, dari Sungai Angek irantang no ka Koto Tinggi. Ano tagak se di suduik lai. Jadi sarang tu duo guno no dino, tampek tingga ciek, mancari makan ciek. Jadi labah ko ndak ka parak doh, Pak, lawah-lawah ko. Nyo duduak se di suduik. Kalau lalu rangik tasangkuik, nah, itulah makanan no. Lalu langau tasangkuik, itulah makanan no. Sakali-sakali lalu kumbang. Lai tasangkuik, putuih banang lawah. Aco itulah produk hukum nan ditinggaan Bulando di nagari awak. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Tu, Pak. Cubolah, Pak, manciluik ayam kini, kaduan ado urang. Ya kan? Ya. Kalau di Hong Kong, Pak, urang korupsi ko, lah tibo maso ka dihukum mati ko, tu dikabek jo rantai, diperjalankan di ibu kota tu. Sabalik, dipatontonan ka masyarakat di pasa tu. Akolah dia orang-orang koruptor. Abih ko dipotong lienyo lai. Di Arab dipotong tangan, di Indonesia potong tahanan. Itulah nyo undang-undang jariang lawah tu. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Lah, taruih Nabi bajalan, tibo di lokasi Musajik Kuba kini tu. Dikapuang lo dek urang 75 urang. Urang nan mangapuang ko ketuano namono Buraidah bin Hasin. Tapi dino ndak tantu Nabi. Nan ka ditangkok Nabi, Nabi tu ndak tantu dino. Iya kan? Sudah ikapuang no, Abu Bakar jo Nabi kan samo putiah baju no. Sudah ikapuang no Nabi tu. Kok ka malawan ke Nabi ndak bisa doh, Pak. Pakai sanjato 75 urang. Tapi jan salah bunuah, batanyo nyo. Pas lo nyo batanyo ka Nabi. Nabi tenang saja menghadapi. "Man anta?" Nyo gertak tu. Nabi tersenyum. "Ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim," kato Nabi. Isabuik ano inyiak no duo. Baitu sakecek urang tu. Hanyo baitu dek Nabi tangannyo. "Baa ko tapana engkau? Benar engkau cucu Abdul Muttalib?" "Iyo." "Berarti namamu Muhammad?" "Iya." "Benar engkau cucu Hasyim?" "Iyo." "Engkau sia lo?" kato Nabi. Dialog jadinyo. "Ambo Buraidah bin Hasyim." "Kampuang di ma?" "Di Siria." "Iyo, inyiak ambo Abdul Muttalib bacurito, apak no babini mudo di Siria." Jadi urang babini mudo ko sajak dulu lah, Pak. Ndak kini sen. "Engkau lah anaknyo kironyo. Iyo, apak ambo bacuritonyo pinyo piyuik di Makkah. Engkau lah curitonyo." "Iyo," kato Nabi, "walaupun engkau ko kakek ambo, inyiak ambo, tapi ambo tuo dari engkau. Baa mangko engkau kapuang ambo basanjato ko? Ambo diupah dek urang Quraisy untuak mambunuah engkau." "Baa mangko ndak dibunuah ambo, kan lah basobok ko," kato Nabi. "Muhammad, saya bangga anak cucu saya jadi rasul. Kalau ambo bunuah engkau, samo ambo gapuak mambuang lamak, cadiak mambuang kawan. Tinggi lo di ambo 5 rupiah dari 5.000, cek. Muhammad, maafkan saya." "Jadi kini baa?" kato Nabi. "Ambo ka masuak Islam lah," cek. Cu itu Allah manolong Nabi tu, Pak. Urang nan lah bulek pangananyo 75 urang no. Ndak ka bisa kan Nabi malawan, diputa ati no dek Allah. Itulah hidayah. Akhirnya dia bersyahadat. Nan kecek Nabi, "Kawan engkau ko lah manarimo upah ko?" "Alah." "Tu baa?" "Nan biasonyo nyo patuah jo ambo mah. Ambo cubo lu." "Kawan-kawan, urang nan kito kapuang ko iyo iko nan Muhammad, iko nan ka kito bunuah. Tapi satalah dialog ambo jo inyo, kironyo kami ko bacucu bainyiak. Inyo cucu ambo. Ndak sampai ati ambo mambunuah doh. Ambo lah masuak ka agamonyo. A sajo risiko beko ambo tarimo. Kawan-kawan baa?" Ka mano loyang babelok, Pak, ka sinan lilin bamain. "Oke, Bos." Akhirnyo nan 74 urang tu masuak Islam. Alah cukuik ciek Jumaik. Alah hari Jumaik kutiko tu. Diperintahkanlah Jumat pertama oleh Allah kepada Nabi. Batonggok Nabi di ateh tunggua korma mambarikan khutbah. Urang tadi tu alun pandai lai. Disuruah se rukuak, nyo aja dek Nabi rukuak sujuik se. Ndak ado nan dibaco. Angkini ado jo urang tak amuah baraja mah, Pak. Nyo rukuak sujuik se nyo, supayo lai sambayang nyo kecek urang. Nan nyo baco ndak ado doh. Sudah salat, bapak-bapak, Bergema salawat sekeliling kota Yasrib itu. Tu Yasrib namonyo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Barabuik urang sudah tu mambawa Nabi makan, Pak. Nyiak Lubuak mambawa, Angku Pucuak mambawa, Ustaz Maisir mambawa. Ya kan? Kalau pai ka rumah Ustaz Maisir, ah, kecek Nyiak Lubuak. Sabiah-sabiahan Nabi ko, Mak. Apa kata Rasulullah? "Onta saya ini onta terdidik. Saya lepaskan onta ini, di mana dia berhenti nanti, bawa makanan ibu-ibu jo apak-apak ka sinan, sinan awak makan basamo." Kini lai ado acara makan basamo ko? Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, kiro oto tu baranti, unto dari suatu bangunan. Nyo tanyo dek Nabi, "Tu a sinan tu?" "Itu rumah yatim, ya Rasulullah." Bara hebatnyo unto Nabi tu, Pak. Tantu dinyo tampek anak yatim. Kalah lo awak dinyo. Ado urang nan tak acuah sajo nasib anak yatim ko, Pak. Sadang di unto lai tantu anak yatim. Ha, ini. Jan disisio-sioan anak yatim nan sakuliliang awak, ndak? Ya kan? Kita bapak dan ibunya, anak yatim yang di sekeliling kita tinggal. Ah, tu mangko di musajik ado celengan anak yatim, ado anak piatu, ado fakir miskin, ado MDA, ado bangunan masjid. Di siko ciek lai ditambah, ada bangunan pesantren. Isi tu, batanyo ambo ka ibu, ciek lai buliah? A bedano sadakah jo infak? Kalau sadakah ndak ado pitih, galak se awak lah basadakah jo mah. Tu Nabi ngecek, ndak ambo doh. "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Ha. Tapi kalau infak, jan galak se awak ka katidiang lalu tu. Katidiang lalu tu. Ha, ndak bisinyo. Diisi. Ado jo urang katidiang lalu tu nyo purak-purak lalok tu. Lah talampau katidiang tu, ko jagonyo liak. Ya, tu mangicuah diri awak. Tidak, kaum muslimin, akan hilang apa yang kita berikan untuk bangunan pesantren di tempat cucu-cucu kita ini dididik, semuanya akan bernilai amal saleh di sisi Allah, yang akan beruntung di akhirat orang yang memberikan infak sadakahnya untuk pembangunan pesantren ini. Semoga pesantren Darul Makmur bertambah sejahtera, baik kesejahteraan pesantren, kesejahteraan murid belajar, proses belajar dan mengajar makin sempurna, dan orang-orang yang berkiprah di sini diberikan kesehatan lahir batin oleh Allah. Mudah-mudahan kita semuanya berniat hijrah kepada hal yang lebih baik. Amin, ya rabbal alamin. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, tu dari ambo sadonyo. Ambo lah sampaian tadi, karano ilimu ambo ndak langkok. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.